Prezidente Repúblika hateten, tinan 10 ona asume kargu nu'udar Prezidente Repúblika, maibé nunka hetan konvite atu hola parte ba Komisaun Konsellu Konsultativu Fundu Petrolíferu. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista iha Farol Tersa ne'e, bainhira remata hala'o inaugurasaun ba edifísiu ADB. Nia sujere, eis-prezidente hotu labele hola parte ba Konsellu Konsultativu Fundu Petrolíferu, tanba prezidente rasik asume kargu nu'udar prezidente tinan 10, seidauk hetan konvite ruma atu hola parte. Maibé prezidente mós lee iha jornál, relatóriu Banku Sentrál nian, prezidente rasik bá Banku Sentrál husu ba sira esplika Fundu Petrolíferu ne'e la'o oinsá. Ha'u, bainhira tinan 10 kedas, eis-prezidente, ha'u nunka simu konvite atu halo parte komisaun be Fundu Soberanu nian. I ha'u mós la liga. I ha'u la liga para ke, la iha utilidade. A não ser primeiru-ministru ruma ne'ebé kompetente, ba área ninian, ne'e, doutór Mari Alkatiri. Entaun bolu nia bá. Agora, bolu fali hotu-hotu, eis-primeiru-ministru, eis-prezidente, ba númeru de'it, la liga. Entaun, nune'e, para fasil liu, tanba ita labele hatete, oh, ida-ne'e halo parte, ida-ne'e lae. Entaun husu ba eis, ita-boot hakarak halo parte konsellu ne'e ka lae. Se nia iha interese boot ba problema mina, problema osan, orsamentu, entaun nia halo parte. Finaliza, Prezidente Horta no Komisaun D diskute hametin Konsellu Konsultativu Fundu Petrolíferu. Enkontru ne'e foka liu ba proposta terseira alterasaun ba Lei númeru 2/2017, kona-ba organizasaun no funsionamentu administrasaun parlamentár. Emerenciana Pinto, STL News.